Bang ơi. Aduk talong nih. itu takutnya dulu kan atau nasional main sebelum dokter TV.
ahok lo aprangsi pinidak media court itu man jebang court nilihin pen aprangsi kardom pajir lo lapen juroi lo amut pi alam gala pohilo kedamtang surini ra hini ahut pensil asolong le ahem putum endunik lo alangli lake SP Singh lapen Ramesh Sisu melo lapen laso kuwajit atume alang tum kedamtang 2003 pensi alang tum laso dim atum keng sang sudum han damon kolam sining jelo tamelang tum angkin jepat ya jok ko ania ningkan pen alang tum man si ahem putuman si kes pidet ajok ko ania ningkan nang song pen pini 2018 ningkan an ke la tum order long lo budhe katora to ka joini si non la laso alambang ni tum alarni long kang feri sun jate ran long lam hoina kilo asi laso teng si accordingly si ni tum officially aron pen ko an ma ken ka ma tong tum pidum lo laso ka ti pipo na hut alangli karlitang fishing labang alangli yang tekun long ikete lo kami asupo non rukasin be alangli sina ako nan parintin lo lapen pini laso nak thang litum karbiang long along imethang along le pelang imethang long le pelang long tamil bang asutum aron ri penang du pikop peju pen kicengsi ke bhara puji mo phir bange methang long le puji tong phir pen imethang akar bi tuman si tanong de nang ke ther tu nang ke hap tu asan jiplang bom lasini tum kedamtang Ciklujon ko na prang api dali tum bintu da asa fantan itum election pon lo pini lo dim ta pini percun pon lo lapen ke bang dia ni tame an su dolang lapen pini taso medium hoi pen irrigation iri kang tungi lalo ili tum lang fer ang kang la son long le phelang ili tum karbitum kichini ne kete khipen ajok long le penang penang cepadam lo lasi raso long le phelang long Jasemet nilitum aphan langfer isum sateran lo nahumbik tame jong sikit sundoko putin nilitum un an ke jakong horang pen sonopo lo aron pen hai pen itu macam som pidunji Pantela non la kedamtang por hut council pen sami chomna aroi mate la irrigation along ke dot heba tuma phan ke tharle ji kwa lam the notice anta pale lam lo ko pita non anta tharle pon pelanga ke penia the dum la ka ahok lo kedamtang chomna ari long lapen ho irrigation ar lu kitu bom water ar lu kitu bom atuma han anta min notice pale lo lason notice ka pale lo ni kre phoja port bilo muthe niritum kachinia teng lo de nitum hapu bitia dia long ta peni bom hapu ta doko ko masi election doko ko bom si la election result pide ta philo nitum dak chomna ari lapen dak ar lu duthi water anta election bon national health non-national health dokter belum komisi along ini election di mata kan kecerahan dolang laso ke sini tum elarni pensiun ta humri pon bom on tip dolang lapen ke bang jiarni lo pute ko malong si ko piman hitum kerangke abitung tu mandat kan pon besi pon